Thaichulungni buagrarok belai khana kha tong thak lai tong lai tabo phangsa phungsu kainai phangni phangtam kainai bobo kha tong thak lai tong lai anara Thaichuk kasak Thaichuk kormo Thaichuk kharang Thaichuk kolok Thaichuk kiting Thaichuk keper busli kurui busli torthaya hai khuisru kutikuk motomkuk mohai Thaichuk tabo nogo thailai tong lai boni bagina ang Thaichuk bairia sini simi Thaichuk barnani bagoi tamo klaina nang ka kaham klayui ni Thaichuk lungni Thaichuk buphango botro ongnai botro no bahai ke bathagri nai botro no bahai ka tori nai bono kabang makok samani tong aro ni bisingo siong tu kaham ka khlai ka je Thaichuk barnani jora phai ka ta bole song Thaichuk phango copper oxychloride mari laisa nai khajani ta khok song hai hinai kok salai mani tong ta bole song tamo mari nai copper oxychloride abone uklogo bukhri lupe ongnani chengphro kebu bukhri angya sini chakang drubo tamorika himala sulfur bazara kabangma sulfate hini bu phaljagi tong khajani ta khok song inke ta bole tamori lai sinai abono kok samani tong nona bithi bu pai ton de hine samani tongo jada ani o video ba ani o blog na nai tong nai kha bai nai tong nai ano nai chom kung nai ani kaham hamyana nai belai ka hamyana nai ang tai bu hambai mario ani hamyana nai ro comment khai nai ro hamya ba bai nai chomoi ano kaham khlai di hinoi phuno kok da ge nai ro borok na ang tai bu hambai mario tam himala ani hamyana na nai chom kok de kaham to nongbor rungo ani kaham na nai chom ya oi ani hamyana se nai chom de khajani ta koksa ang ringyana se nai chom di ang ringyana se nang ani ringyana se ano munoi di ano nang nasle di kisa sejak de hingka se sawo je ringya kho abona ang ringna ne bagoi ni naro ba eba buinyara krungkung ne arang taibo kabang kaham ka serengna ni bagoi khajani ta ko hingke tabo song tabo bubar barna ni sengkha tabo khasung sal brum nai ma tong na bo furu bo salo bo jarawo botro ongna ni chengnai tai botro ong pai kha bubar 90% bar pai kha 100% nai 90% jarati sung nai somui tong nai bubar kyok pai mane aboni uklogo sung chang khawi tong nai tamoni bagi himale sung chang khai tong nai sini buphango yong bithi tai balai bathai somsa mani bithi phursa mani bithi abono rina ne bage khajani ta khoksam ayeda banai di ko bahai kai ta bor kabang ma bari dang kha bo bar pai ne seng kha obe deksa sakang ma khang nai hayeda ba obe deksa boni uklo obe deksa boni uklo ko tai deksa bari tongo omai ka no sabul jagoi boni bari tongo bukhri ongi tongo botro ongi tongo na hindi oro bukhri ka bangkok hanang nai obatak lai khajain ta khuk sang okuna hindi bukhri ongi tongo obede go belai khano khatong thogu khatong thomani kok Thaichuk wa nyoi thong khangnan bagai na hindi ko hanang jak bubar khajain ta khuk hanang ei beka osuk buphang kotor ma buphang hanang ei bedek bathai ma thayo omong kha kaisa naikani ni bisingo nong kaham ka naikani khlayu bono bedek bai ka narang na bai ka bubar phari nai bai ka bathai botro ong ri nai botro no bai ka bathayo sogi ri nai uma hai ro kok kabang ma serengna nang khajaim bus takok song ang kai thaija thuisu sereng mana ang thaija thuisu rengna nai mana belai doi pirjag mani bagai kabang ma borok hoito ba khna thokja gya nai thokja gya boni bagai na karsan jao khajain ta khuk song ani nai thogya khna thogya ringya no ngana kisa suju ba kisa jorari jadi ang abono kepleng kha nai thok khati sanani ba kurung khati sanani bithi wathi rinani bagi video nai thok khorang kaham ta ang khlai maliya oboto ang asok video nai thok ko khorang kutui ko sanani to abo ang mangla kha aboni bagi khajan ta ko song ani khorang hamyani bisang no naw ma khana ja sinai ana hamjang nai ro like ma ri ja sinai share ma khlai ja sinai tamani ka nangkung mani jodi tong ka ni tipra haste o
rang puisa jodi kiting riwi nokhunga rang tubunani lama tongo hinkale nokhung chikon ni bagai ekdom phangni phangdam Thaichuk kainai rang no sa kusung Thaichuk thairi mane hinkale bora nara 100 kg ra 200 kg ra Thaichuk thairi mane hinka ani imangle kisi siapano success song na aboni bagi pai thago sanai tabo bithi tamori lainai himale next time song bithi rinai ne botro ongmani jara bithi rinai carbendazim tai mengku jeb carbendazim tai mengku jeb pai tonjadi khajani takuk song hai ekale ni Thaichuk Botro chokrai mano somsai mano nosto ongi mano aboni loge young bithi nong tabo imidana mari finai belai ka light bithi mari na ekdam patla khai bithi mari na heleng sasa bithi mari na khajani takuk song sasa bithi ria hinka taisa bithi ni bagai ni Botro chokrai mana hayedoba khajani takuk song hinke ang tamo kabangma kok sajaka khajani takuk song tai kabang kok saglakha ta usok sawi ang paithak babai thangnai naidi tabo chini o Thaichuk na jotno khlaithang tamo rinai carbendazim tai mengko jeb carbendazim tai mengko jeb khajani takuk song hambai